Reykjavík ætlar að hefja rannsókn á starfsháttum og aðbúnaði barna á vöggustofum sem starfræktar voru um miðja síðustu öld. Menn sem dvöldu á stofunum segja að komið hafi verið fram við börnin eins og dýr í búrum. Hvorki börn né aðrir óbólusettir ættu að ferðast til útlanda, segir sóttvarnalæknir. Víðir Reynisson var bólusettir í dag, síðastur af þríeykinu. Íbúar Haítí eru slegnir yfir morðinu á forseta landsins. Hann var skotinn til bana á heimili sínu í nótt. Sameinuðu þjóðirnar og þjóðarleiðtogar víðs vegar um heim fordæma ódæðið. Ísland stóð kórónuveirufaraldurinn betur af sér en flestar aðrar þjóðir. Þetta er mat efnahags- og framfarastofnunarinnar. Fjármálaráðherra þakkar þetta góðri stöðu ríkisfjármála fyrir faraldur. Atvinnuleysi í Mýrdalshreppi fyrir ört minnkandi og öll hótel og veitingastaðir í Vík hafið opnuð á ný. Hótelstjóri telur líklegt að Kötluþættir Baltasar Kormáks laði ferðamenn að svæðinu. Gott kvöld, Reykjavíkuborg ætlar að hefja rannsókn á aðbúnaði barna á vöggustofum og síðustu öld. Menn sem dvöldu á stofunum lýsa aðbúnaðinum sem skelfilegum og að börn hafi verið geymd eins og dýr í búri. Þeir segja daginn sögulegan og sannleikurinn eigi eftir að koma í ljós. Á árunum 1949 til 1973 hélt Reykjavíkuborg út í vöggustofum að Hlíðarenda og að vegum Thorvaldsen félagsins. Þar voru börn einstæðra, fátækra og veikra mæðra vistuð. Fimm menn sem dvöldu á vöggustofunum hafa lýst slæmum aðbúnaði þar. Já, þetta var fyrst og fremst rekið eins og sjúkrastofnun. Og sem dæmi aðbúnað var að herbergi voru strípuð, rúmin voru þarna, rimlarúmin, það voru lítið sem ekkert leikföng, ekkert á veggjum. Og öll uppeldistefna miða því að sinna eingöngu líkamlegu þörfum barna, bara að segja að fæða þau og skiptum bleigi, en láta þau afskipt algjörlega þess að milli og það mátti ekki sinna grátandi barni öðruvísi en að rökstuddi grunu væri líkamleg kvilla. Það er alvarlega eins og máli það líka að á þessum frum bernsku árum þegar að börn eru að mótast tilfinningalega þá eru þau algjörlega svelt á því sviði. Það er engin örvun, það er engin tilfinningalegu örvun, það er engin málörvun. Það eru gjörsamlega algjörlega snautt við það sem að hjálpar manneskju að verða að manneskju. Þannig að þau börn sem þaðan kom út voru nánar, já eins og segir, bara eins og dýr í búri. Þau hefðu ekki verið snert, það mátti ekki koma við þau, þau voru ótalandi, þau voru jafnvel ófærum að borða. Því allir matur var maukaður, svo þyrfti ekki hafa fyrir því að býða þegar þau tjúðan. Þeir áttu fund með Degi B. Eggert sinni borgarstjóra í dag. Þeirra krafa er að það fari fram rannsókn á þessu máli, því ætlaði að verða við því. Já. Árið 1967 vakti Sigurjón Björnsson sálfræðingur máls á slæmri meðferð og aðbúnaði á vöggustofunum í borgarstjórn og gagnrýndi það. Á fyrsta sinn í sögunni eignast börnin og mæðurnar málsvara. En því miður þá gerðist það að það var algjörlega þakka niður og ekkert með það gert sem hann hafði að segja og vöggustofan hélt áfram sínu róli með sömu aðferð og sömu meðferðabönnum í 6 ár í viðbúr. Eins og þeir segja að þetta var bara þagað í hel bókstaflega. Hvers vegna var það? Ég kann hvorki þá sögun, ég kann skýringar á því. Það sem að þeir rifjuð upp á fundunum var að þetta hefði farið í einhvers konar pólitíska skotgrafir og þannig er það því miður stundum. En ég held að við verðum sem samfélag að hafa styrk til þess að geta horfst í augu við hluti, jafnvel þó þeir séu langt liðnir og gert þá upp. Ég veit það vel af því að ég hef heyrt svo margar sögur aðrar að það mun margt koma í ljós og þarf að koma í ljós. Þess vegna er þetta hátíðisdagur, þetta er dagur réttlætis núna. Það mun taka tíma að ná í sannleikan í málunum en það verður gert og við vitum það eftir að hafa hitt borgarstjóra í dag að sannleiksnefnd mun fara í saumana á vöggustofumálinu og velta við hverjum einasta steini. Sóttvarnalækni segir að óbólusett börn eigi ekki að fara í ferðalög til útlanda.
Hægt er að óska sérstaklega eftir bólusetningu fyrir börn eldri en 12 ára, en hún verður ekki í boði fyrir eftir miðan ágúst. Delta afbrigði kórónuverunar dreifist hratt heiminn og hefur valdið usla á Spáni, Bretlandi og Ástralíu svo dæmi séu tekin. Þá berast fregnir frá Ísrael að bóluefni Pfizer veiti ekki jafngóða vörn gegn því og öðrum afbrigðum veirunnar. Það er alveg rétt að delta afbrigðið meira smitandi en önnur afbrigði og hefur verið að sýkja yngra fólk. Það virðist eins og að vera öll bóluefni sem eru í notkun hér að þau virka gegn delta afbrigðinu eins og öðrum afbrigðum. Sérstaklega gegn alvarlegum veikindum og ég held að segja það sem við þurfum að líta á. Þetta afbrigði hefur greinst á landamærunum hér en ekki náð mikilli útbreiðslu. Þórólfur segir augljóst tengsl á milli hlutfalls bólusettra og útbreiðslu smita. Fá þeirra sem smitist nú séu full bólusett. Það er klárlega tengsl þar á milli og ekki bara svona hvert hlutfallið heldur hvernig dreifingin á bólusettum. Ef það eru svæði það sem illa bólusett og fárur bólusettir að þá getur veira náð sér niðri þar og valdið hópsýkingum þar. Hér á landi þá dreifingin nokkuð góð hérna yfir alla aldurshópa og út allt land. Íslendingar eru að huga ferðalög erlendis og með börn með sér sem að fæst eru bólusett. Hafið þið einhverjar ráðleggingar til þessa fólks? Já, við ráðleggjum fólki sem eru óbólusett og það gildi þá líkum börn að vera ekki að ferðast erlendis, sérstaklega á svæðin þar sem útbreiðslan mikil. Og ég held við ættum að núna sérstaklega á þessari stundu að passa okkur bara mjög vel. COVID ekki búið þó að það gangi vel hér og ég vil líka hvetja alla sem að eru bólusettir að gæta vel að sér og ef þeir finna fyrir einkennum sem getur passað við COVID að fara í sýnatöku. Bólusettingin ekki 100% þannig að fólk getur smitast á þessi bólusetti. Hér á landi var ákveðið að bíða með bólusetningu barna á aldrinum 12 til 15 ára en hægt að sækja sérstaklega hana. En það verður ekki fyrir inn í setni partin í ágúst sem að verður byrjað á því. Hefur eitthvað komið til tals að flýta því með bara kannski út að ferðalög? Nei, það eiginlega ekki mögulegt því að heilsugæslan hún getur eiginlega ekki annað í fram að þeim tíma og miðað við það álag sem á henni hefur verið til þessa. Þannig að það við höfum eiginlega ekki mannskap til að klára það. Fyrirtæki Init braut ákvæði samnings við reikningsstofu lífeyrissjóðanna samkvæmt úttekt Ernst og Young sem gefum var út í dag. Init sá rekstur hugbúnaðakerfisins Jóakims sem í eigu lífeyrissjóðanna. Fjalla var málið í Kveik í apríl. Init átti í viðskiptum við undirverktaka án heimilda frá reikningsstofunni. Undirverktakarnir voru í eigu Init, auk félaga í eigu stjórnenda Init. Þá sé fjöldi greiðsluna óútskýrður á milli félagana. Einnig segir í úttektinni að skort hafi á eftirfylgni af hálfu reiknistofunar. Stjórn reiknistofunar segist ætla að fara ítarlega yfir niðurstöðurnar á næstu vikum og hvort grípi verði til aðgerð á grundvelli þeirra. Nánar verður fjallað þetta í fréttum klukkan 10. Jovenel Moïse, forseti Haiti, var skotin til bana á heimili sínu í skjóli nætur. Ódæðið fordæmt við þeim heim og íbúar landsins eru slegnir. Oh, situation jusqu'à présent va vivre bien, me dit ça déjà que ça tout le monde sous choc, nous choqué parce que un président de la République, même les nous te gain problème avec, mais nous pas souhaiter ça, nous pas souhaiter la mort quand même. Það var sitjandi forsætisráðherra Haiti sem tilkynntu morðið 10 leytið í morgun. Moïse var myrtur inni á heimili sínu í höfuðborginni Port-au-Prince. Hópur vopnara manna komst framhjá allri öryggisgæslu klukkan 1 að nóttu að staðartíma og skaut forsetan til bana. Eiginkona hans Martine Moïse særðist í árásinni og liggur hún á spítala. Mörgum spurningum enn ósvarað. Lítið hefur komið fram morðingja forsetans. Annað en það að einhverjir þeirra eru sagðir hafa talað saman á spænsku. Í febrúar sögðust yfirvöld hafa komið í veg fyrir banatilræði við Moïse og þá voru tugir handteknir. Moïse var 53 ára og ekki óumdeildur forseti. Fjölmenn mótmæli hafa farið fram upp á síðkastið gegn honum. Haiti fátækasta land Ameríku. Þá hafa mannrán og ofbeldi á götum úti aukist síðustu mánuði. Morðið á forsetanum hefur verið fordæmt víða heim. The Secretary General condemned in the strongest terms the assassination of President Jovenel Moïse of Haiti.
The perpetrators of this crime must be brought to justice. We need a lot more information, but it's very worrisome about the state of Haiti. Ísland stóð storminn sem fylgdi COVID-19 faraldrinum betur af sér en flestar aðrar þjóðir. Þetta er meðal þess sem framkemur í nýri skýrslu efnahags- og framfarastofnunarinnar OECD. Fjármálaráðherra segir að góð staða ríkisfjármála fyrir faraldur hafi skipt sköpum. Skýrslan var kynnt í morgun og þar sagði Álvaro S. Pereira, forstöðumaður skrifstofu efnahagsmála efnahags- og framfarastofnunarinnar OECD, að mörg þeirra landa þar sem ferðamennska var jafnstór hluti hagkerfisins og hér, hefðu komið talsvert verr út úr faraldrinum en Ísland. Hann sagðist ekki segja þetta mörg lönd en Ísland hefði staðist storminn. Við erum bara að fá hér mjög jákvæða umsögn vegna efnahagsaðgerðanna sem að gripi hefur verið til og þær hafi hjálpa til við að halda uppi einkaneyslu í íslenska hagkerfinu og eru liður í því að viðhalda sterkum kaupmætti heimilanna sem hefur reyndar vaxið í þessum heimsfaraldri. Í skýrslunni segir að nýsköpun og áhersla á aðrar útflutningsgreinar en ferðamennsku sé lykillinn að hagvexti og að auka þurfi samkeppni. Og viðsnúningur er hafinn, segir Bjarni. Og vonandi getum við farið fram úr spám sem að við höfum fengið fram til þessa varandi vöxt hagkerfisins vegna þess að það gefur okkur vonir að atvinnuleysi fari hraðar niður. Meðal þess sem fjallaður í skýrslunni er staða Íslands í loftslagsmálum. OECD leggur til að laði verið kolefnisskattar eða aðri loftslagsskattar á atvinnulífið og að fjármagn verði lagt í þær aðgerðir sem mannlegastar eru til árangurs. Þessu held ég að við hljótum að vera sammála. Við þurfum að læra af eigin reynslu, við höfum líka að læra af reynslu annara og þessi ríkisstjórn hefur verið með þennan málaflokk í sérstökum forgangi. Finnst þér niðurstöðu skýrslunar benda til þess að það hafi verið brugðist rétt við þeim áskorunum sem fylgdu faraldrinum? Já, það er kannski tvennt sem stendur upp úr og það er annars vegar að þau taka eftir því að við höfðum byggt upp viðnámsþrótt í hagkerfinu til þess að gera það sem við erum að gera til þess að beita ríkisfjármálunum af fullum krafti og þau svona fagna því sérstaklega og segja það við okkur að því sé ekki til að dreifa í mörgum öðrum löndum. Þetta hafi skipt sköpum. Nú síðan þarf auðvitað að smíða aðgerðir sem að ná tilætluðum árangri og það hefur okkur líka tekist. Já, þetta sagði Bjarni Benediktsson efnahags- og fjármálaráðherra skýrslu OECD í dag, en það er býsna jákvæð mynd dregin upp. Nú, fjármálaráðherra segir að sterk staða ríkissjóðs fyrir faraldur hafi skipt sköpum og að viðsnúningur sé hafin. Logi, ertu sammála því? Já, auðvitað skiptir sterkur ríkissjóður alltaf máli til að takast á við óvönd áföll, en myndin nú ekki alveg svona einföld eins og Bjarni teiknar upp vegna þess að við erum ennþá með þetta ógreiddan reikningin. Við erum með heilbrigðiskerfi sem hefur verið að láta undan síga, mikið af biðlistum og sprungur við í kerfinu. Stefán Ólafsson hefur sýnt í skýrslu fram á að launa eða ójöfnuður hefur aukast í samfélaginu. Þannig að nú skiptir þetta máli að við vöxum og framleiðum okkur út úr þessari kreppu, gefum okkur tíma til þess og stuðlum að því að aukin jöfnuður verði hér aftur okkar einhverjum merki. Vöxum og framleiðum okkur út úr kreppu, segir Logi. Nú segir í skýrslinu að já, auka þurfi samkeppni og fjölbreytni í efnahagslífinu til að komast aftur á réttan kjöl og það er sérstaklega að tala nýsköpun. Það er nú eitthvað sem þeir Píratar hafi talað Björn Leví. Alveg rétt. Þetta kjörtímabil hefur verið svona kjörtímabil glatara tækifæra, svona til möguleikin á því að gefa dalti í og gera fjölbreyttara efnahagslíf hefur verið hérna allt þetta kjörtímabil. Og sérstaklega núna þegar að COVID skall á, en það var ekki gripið tækifærið og það sem segir í skýrslunni að það sé gríðaleg tækifæri til þess að bregðast við í nýsköpun til þess að búa til fjölbreytt, sjálfbært, grænt hagkerfi á næstu árum. En ríkisstjórnin hefur fallega bara glimt því. Þú talar grænt hagkerfi í skýrslunlög til að loftslagsskattar vel að vera á allar atvinnugreinar út frá losun. Værir þú fylgjandi því? Það er farið ansi vel svona yfir loftslagskaflan þarna í þessari skýrslu og þar eru það verið að vísa í að aðgerðir ríkisstjórnar séu svona mestaliði tæknilegar en ekki árangursmiðaðar eða forgangsraðar. Þannig að það kemur dálítið óvart hvernig að verið að vísa þarna í sem sagt mögulega skattheimtu á loftslagsaðgerðir þegar að ríkisstjórnar eru á sama tíma að vanta sig af góðri stefnu sem að fer ekki alveg saman við það sem að skýrslan er að segja. Þannig að þetta verður áhugavert skoða núna á næsta kjörtímabili.
Myndir þú samþykja slíka skattalögi? Já, skýrslan auðvitað gagnrýnir okkur fyrir ofslælega vinnubrögð í hérna loftslagsmálu. Og þar erum við ekki einu sinni jafnókar annara og þessi dyrir ekki að meðaltali. Það má ekki gleyma því að svona græn skattlagning, hún er ekki hugsað sem tekjuöflun fyrir ríkissjóð. Heldur er hún hugsað sem hraðall til þess að dreifa peningum og örfa nýsköpun og græna lausnir. Bestu þakki fyrir það, Logi, og Björn Leví, við kveðjum hérna frá Alþingishúsinu. Já, takk fyrir það, Anna Lilja. Við höllum til útlanda aftur. Morðrannsóknir hafin á því þegar að hraðlest var ekið á þrjá í Svíþjóð í dag. Lestin var á 180 km hraða þegar henni var ekið á fólkið sem var á lestarteinum. Þau létust öll. Farþegalest var ekið yfir einn fullorðinn og tvö börn klukkan korter í 11 í morgun fyrir utan bæinn Hesliholm. Lögreglurannsóknir hafin á því hvort sá fullorðni hafi vísvitandi komið sér fyrir á lestarteinunum með börnin. Í fyrstu var tilkynnt að alvarlegt lestaslys hefði orðið og að ekið hefði verið á hóp fólks. Síðar var staðfest að einn hefði látist. Undir kvöld tilkynnti lögregla að börnin tvö hefðu einnig látist og að rannsókn væri hafin. Lestinni var ekið á 180 km hraða á leið til Stokkhólms. Sjónarvottar hafa verið yfirherðir og drónar notaðir til að mynda aðstæður. Lestarsamgöngur í Svíþjóð fóru víða úr skorðum í dag vegna málsins. Víðir Reynisson var í dag síðastur af þríeykinu góða til að fá bólusetningu. Hann mætti á svo kallan opinn dag í Laugardalshöllinni eins og fjöldi annara. Fólk sem fékk seinni sprautuna á Akureyri segist nú loksins geta farið að skipuleggja frí og ferðalög. Það var stöðugur straumur fólks í höllina í morgun í bólusetningu með Janssen, en þá var hægt að fá sprautu án þess að skrá sig eða hafa fengið boðun. Svo mikil var aðsóknina bóluefni kláraðist tíma. Þannig að ég mjög glöð að komast núna. Og þú ert sáttið að fá Janssen bara eina sprautu? Já, já, maður tekur bara það sem að fær. Varstu búin að fá boðun sem þú mistir af? Já, já, ég komst ekki daginn. Svo fekk ég boða aftur í dag. Þannig að þú ert sáttið að fá Janssen bara? Mjög. Eina sprautu? Mjög sátt, bara mist þetta bara alveg til fyrirmyndar ef maður eigi kost á þess. Víði Reynisson var einn þeirra sem fékk Janssen sprautu í dag og segir þetta stóran áfanga. Hann fékk COVID eins og flestir vita og hefur enn ekki fengið bragð og lyktaskynið aftur. Bindur einhverja vonir við það að þessi bólusetning muni kannski koma því eitthvað aftur á laginnar? Já, það er, maður hefur einhverja sögur að fólk hefur fengið bragð og lyktaskynið þegar það kemur í ljós. Og bólusetningar ganga vel í öllum landshlutum og yfir 65% íbúa full bólusettir þar sem best lætur. Á Akureyri var fólk mætt í biðröð fyrir klukkan 9 í morgun en þar var stór bólusetningadagur. Þarna var bæði fólk sem boða var í bólusetningu en einnig fólk á ferðalagi og aðrir sem ekki höfðu komist á tilsettum tíma. Hefði ég fleygði nú fram einhvern tíma um leið og væri komið hérna... bólusetning í æðarnar, þá væri maður farin að hérna, plana eitthvað og það er alveg þannig. Alla veginn erlands, en maður er alveg farin að svona aðeins að skoða hérna, erlendu síðunar. Ég skal alveg viðkynna það, þó ég sé ekki búin að bóka. Eftir strangar vaktir allt frá í vetur er áætlað að bólusetningum og Akureyri verða mestu lokið í næstu viku. Við höfum verið hér hver einustu viku og stundum tvisvar og stundum þrisvar. Þannig að þetta er að verða, já, bara daldið morgi dagar. Og ertu orðin leið á þessu? Er þetta ánægjulegt eða hvað? Þetta er ótrúlega ánægjulegt. Þetta er búið að vera rosalega stórt verkefni hérna og skemmtilegt en krefjandi líka en ánægð fer ég héðan algjörlega. Stjórnarkreppunni í Svíþjóð er lokið í bili að minnsta kosti. Svenska þingið samþykkti í dag að fela Stefan Löfven að mynda nýja ríkisstjórn í stað þeirra sem meiri hlutinn lýsti vantrausti á í síðasta mánuði. 116 þingmenn greiddu atkvæði með Löfven, 60 sátu hjá, 173 voru á móti. Ef tveir til viðbótar hefðu þrýst á rauðan hnappinn og ekki vilja styðja Löfven hefði til hennar verið felld. Rétt rúm vika er síðan að Löfven sagði aksjur sem forsætisráðherra. Nú hyggst hann mynda nýja stjórna jafnaðarmanna og græningja með stuðningi með flokks og vinstriflokksins. Atvinnulausum hefur fækkað mikið í Mýrdalshreppi. Allir veitingastaðir og hótel í Vík hafa nú verið opnað aftur eftir að hafa verið lokuð í faraldrinum. Hótelstjóri segir allt sé að verða eðlilegt á ný og telur ekki ólíklegt að Kötluþættir Baltasar Kormáks laði ferðamenn á svæðinu.
Ferðaþjónusta er stærsti atvinnuvegurinn á svæðinu og var fyrir miklu höggi í faraldrinum en nú eru erlendir ferðamenn farnir að sjást aftur í Vík og það hefur áhrif á allt samfélagið. Já, við finnum svo sannarlega fyrir því. Einhver fyrirtæki sem höfðu lokað og hafa núna opnað aftur? Já, ég held að séu bara flest öll búin að opna, bæði hótel og veitingastaðir. Nú eru á milli 50 og 60 atvinnulausir í sveitarfélaginu sem eru 7% en hlutfallið var talsvert hærra fyrir nokkrum mánuðum. Slagaði hátt í 40% ef ég man rétt. Þannig atvinnuleysi hefur farið úr í 40% niður í 7%. Já, núna á síðustu dögum og fer hratt minnkandi en það er orðið nóg að gera hjá flestum fyrirtækjum. Hvernig störf eru það? Þetta er náttúrulega ferðaþjónustu störfin fyrst og fremst. Hvaða áhrif hefur það haft á fjárhag sveitarfélagsins að vera með hátt í 40% atvinnuleysi? Aðgerðir ríkisstjórnarinnar hentu og komu vel inn í okkar rekstur á síðasta ári. Og hann var töluvert minni samdrátturinn heldur en við áttum von á. En mér finnst svona eins og núna síðustu mánuði hafi þetta svolítið verið að bíta. Og á Hótel Kötlu á Höfðabrekku austan við Vík stefnir í gott ferðamannasumar. Heldur betur og það er svona, þetta er bara eiginlega eins og farfuglarnir. Það er bara svona alls konar merki að lifna við og maður bara svona, já, ok, það er alltaf verða eðlilegt aftur. Fleiri gestir kalla á fleira starfsfólk. Segja þurft upp fólki í faraldrinum og sumir fór í hlutastarf. Þegar minnst var voru 12 starfsmenn á hótelinu en nú eru þeir á þriðja tugin og fleiri verða ráðnir. Hótelstjórinn er bjart síðan á framhaldið og segir ekki ólíklegt að bæði hótelið og ferðaþjónustan í Vík muni njóta góðs af Kötlu, þáttum Baltasar Kormák sem eru sýndir á Netflix. Ég alveg vona því að það gerist sama eins og gerist í dæmis með Games of Thrones. Og það kom fólk sem að vissi að Games of Thrones hafði verið tekið hérna á svæðinu og hérna hafði áhuga á að vita hverju tökustæðinu væri. Og mér finnst bara, mér þætti mjög skrítið að það sama myndi ekki gerast með Kötlu. Þá er að sjá hvernig viðrar á fólki í Mýrdalshreppi og aðra á landinu. Suðvestlæg átt eða breytileg 3-8 metrar, 8-13 landin norðvestanvert og í öræfum. Skýjað en úrkomulítið suðvestanlands, dálítil rigning norðvestan til annars víða bjart, sumstaðar þokuloft við sjávarsíðuna. Hiti 10-24 stig að deginum, hlýjast í innsveitum norðaustanlands. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Kristjana Arnarsdóttir sér þær í kvöld. England og Danmörk eigast nú við í undan úrslitum Evrópumóts karla í fótbolta á Wembley í Lundunum. Ítalía leikur til úrslita á EM en Ítalerinn og Spáni í vítaspyrnu keppni í gær. Neymar og Messi mætast í úrslitum Suður-Ameríku keppninnar í fótbolta. Argentína lagði Kólumbíu í vítakeppni í nótt. Og Valur mætti Dinamo Zagreb í fyrirleikliðana í forkeppni meistaradeildarinnar í dag. Og áður lengri haldið og við förum yfir helstu fréttir kvöldsins, það er rétt að geta þess að það er 0-0 í undan úrslitaleik Englendinga og Dana á Wembley. En helstu fréttir kvöldsins voru að Reykjavíkurborg ætlar að hefja rannsókn á starfsháttum og aðbúnaði barna á vöggustofum sem starfræktar voru miðja síðustu öld. Menn sem dvöldu á stofunum segja að komið hafi verið fram við börn eins og dýr í búrum. Hvorki börn í aðrir óbólusettir ættu að ferðast til útlanda, segir sóttvarnalæknir. Víðir Reynisson var bólusettur í dag síðastur af þríeykinu. Íbúar Haiti eru slegnir yfir morðin á forseta landsins. Hann var skotinn til bana á heimili sínu í nótt. Sameinuðu þjóðirnar og þjóðarleiðtogar víðsvegar heim fordæma ódæðið. Ísland stóð kórunuveiru faraldurinn betur af sér en flestar aðra þjóðir. Þetta er mat efnahags og framfarastofnunarinnar. Fjármálaráðherra þakka þetta góðri stöðu ríkisfjármála fyrir faraldur. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á rúf appið fyrir snjalltæki en þessum fréttatími lokið verði sæl.